Okupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba tione mitu yake. Anthu omwe adapuma pa ntchito mboma apereka masiku 60 kuti boma likhalire wapatsa ndalama zawo za pension. Bungwe loyendetsa chisankho mdziko lino la MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Akatswiri pa zachilengedwe atsindika kufunika kuti kopereka uthenga kwa anthu okhudza kuyipa kogwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Tsopano onerani nkhanizi. Anthu omwe adapuma pa ntchito mboma apereka masiku 60 kuti boma likhalire wapatsa ndalama zawo za pension, ndipo kuti ngati silitero iwo adzachita mbindikiro osalekeza kulikulu la Lilongwe limodzi ndi manja awo. Wapampando wa gululi Aneli Nkhumba ndi Ben Mitochi omwe ndi ofalitsa nkhani awuzatola nkhani kuti adzatchulaso mayina anthu osogwira ntchito mboma omwe akhala kukolezera katangale mu ntchitoyi. Nthambi yoona zachuma sinalankhulepo, koma President Dr. Lazarus Chakwera adafotokozapo kuti boma lake lilipira anthuwa ndalama zawo. Christopher Sande ali ndi ripoti. Anthu omwe anapuma ntchito mboma akudandaula ndi kulephera kwa boma kuwapatsa ndalama zawo za pensioni. Anthuwa motsogozedwa ndi wapampando wawo Aneli Nkhumba ndi Ben Mitochi omwe ndi ofalitsa nkhani ati akhala kupita ku ofisi zosiyanasiyana kuphatikizapo ku nyumba ya malamulo ndi ena, koma palibe chachitika. Amitochi ati sangapitirire kudikira kulekerera pogwira ntchito komwe kuchitikaku popereka masiku 60 ku boma kuti likhalire wapatsa ndalama zawo zonse za pensioni, ndipo kuti ngati izi sizichitika adzachita mibindikiro yopitirira kulikulu la ofisi yoona zachuma ku Lilongwe. Tikupempha boma kuti pa masiku 60 imeneli 2 months akhala atalipira anthu onse amene ayenera kulipiridwa malinga ndi malamulo pa gratuity awo alandire. Komanso akonzenso ndalamayo chifukwa yatha mphamvu mmene nali 2021 inakakhala mphamvu ngati wina amalanda 5 million anapanga zinthu zazikulu zandikulanda 5 million yomweyo panopo. Ati chimene ndi chodziwika andichiona. Ndetufuna awerengerenso kuti aonjezere ndalama yonjezerayo chifukwa cha kutha mphamvu kwa ndalama yathu yakwacha. Iwo anaonjezera kuti adzatchulanso mayina a anthu onse ogwira ntchito mboma omwe akhala kukolezera katangale mu ntchitoyi. Nthambi yoona zachuma sinalankhulepo pa madandaulowa, koma President Dr. Lazarus Chakwera adafotokozapo kuti boma lake lilipira anthuwa ndalama zawo. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko lino la MEC lakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha president ndi aphungu mu 2025, ndipo lapempha kuti onse okhudzidwa ayesetse kuthandizira kuti chisankhochi chidzakhale chabata kufikira nthawi yoponya voti mu Seputembala. Chisankhochi achikhazikitsa pamutu wakuti kutukula utsogoleri okomera onse kudzera mchisankho. John Paul Kayoni ali ndi ripoti. Pokhazikitsa ndondomeko ya chisankho chapatatu cha mu 2025, wapampando wa bungwe la MEC a Annabel Mtalimanja watsindika kufunika kuti aliyense azikhala ndi uthenga woyenera wa chisankho kuti zotsatira zake zikhale zovomerezeka ndi aliyense. Mtalimanja ati bungwe lawo liyesetsa kuti aliyense akupeza uthenga woyenera wa chisankho, ndipo apempha mabungwe omwe si aboma kuti athandize pa ntchito yophunzitsa anthu. Wapampando wa bungwe la MEC walimbikitsa anthu onse kuti nthawi ikakwana akalembetse kuti adzathe kuponya voti. Kutsindikira chisankhochi unali kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti tsopano tayamba kusunthira ku chisankho chapatatu chachikulu cha 2025, ndipo tayamba kukonzekera kutero ndikudziwitsa Malawi kuti aliyense azitha kutsatira kuti chikuchitika ndi chani, komanso kutengapo gawo ndi mbali. Chofunikira kwambiri panopa timafuna kuti aliyense amene ali eligible kuti akavote akalembetse, chifukwa kaundula wa voti tikupanga watsopano sitikugwiritsa ntchito wa 2019. Poyankhula ndi Zodiac, mkulu wa bungwe la mgwirizano wa maiko onse UN Rebecca Adadonto watsindika kufunika kuti mbali zonse zokhudzidwa zimvetsetse ndondomeko za chisankho. Iwo ati bungwe lawo lipitiriza kupereka upangiri wa chisankho kuti zotsatira zake zizakomere aliyense. Kazembe wa dziko la Britain Fiona Rich nawo ati dziko lawo lithandiza pa ntchito za chisankho. Alingalireni Mihowa wati pofunika kulimbikitsa amayi kuti atenge gawo pandale.
kupanga lonchi ya chisankho chimene ichi chithandiza kuti anthu adziwe kufunikira kwa ufulu wawo okasankha atsogoleri awo, monga momwe fundo ya chisankho chimene chanenera chonena kuti tigwiritse ntchito voti yathu kulimbikitsa demokrasi yathu. Ndiye ife tikulimbikitsa azimayi, achinyamata ndi anthu aulumali kuti demokrasi ya ku Malawi singakhale kuti ndi demokrasi yokhwima ngati kungokondera mbali imodzi kapena ngati azibambuka kutenga mbali. Kutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya chisankho, bungwe la MEC lati kuyambira mu Septemba mpaka Disemba lidzakhala likuchita kalembera wa anthu omwe akufuna kudzaponya voti, ndipo bungweli lati lidzalengeza ndalama zomwe anthu omwe akufuna kupikisana pa mipando yosiyanasiyana akuyenera kulipira mwezi wa Novemba. Kampeni ya chisankho cha 2025 iyamba pa 15 June ndipo idzatha pa 14 Septemba, ndipo kutsatira tsiku la 16 Septemba 2025 loponya voti, anthu adzayembekezera kuti adziwe mtsogoleri wawo pozafika pa 24 Septemba 2025. Ndine John Paul Kayuni, Maloma Zodiac. Akatswiri pa ntchito yoteteza zachilengedwe atsindika kufunika kuti boma ndi akatswiri azakafukufuku achilimike pa ntchito zopereka uthenga kwa anthu okhoza kuyipa kogwiritsa ntchito maplastic opyapyala kuti ateteze chilengedwe. Katswiri wa zakafukufuku yemwenso akutsogolera ntchito ya XYZ a Aubrey Julius Taulo ndiye wanena izi lachisanu ku Lilongwe pa zokambirana zomwe bungwe linakonza ndi mbali zokhudzidwa. Ataulo akufotokoza. Cholinga cha zokambiranazi ndi kuzukuta njira zimene zili zokomera zachilengedwe zimene tingagwiritse ntchito zimene zingachotsepo jumbo lopyapyala lija la less than 60 microns thickness lija, kuti ngati anthu awawa mabungwe osiyanasiyana titabwera pamodzi, because research yanga inasonyeza kunena kuti pali gapu lalikulu pa nkhani ya kudziwitsa anthu kapena awareness. So gapu imene iyi ndimaona kuti as a move for XYZ Green Initiative taitane ma stakeholders iwa tikambirane nawo tafunse kuti kodi ali ndi maplani otani amene angathandize government, amene angathandize boma kunena kuti achite zinthu zokomera kugwiritsa ntchito zinthu za eco-friendly, the use of recyclable and biodegradable. So ndi njira ziti zimene akupanga maprogramu awo kuti atha kupanga promote kapena atha kuthandizira boma kunena kuti tiyendere limodzi kuti thin plastic iwa by 2025 tisazakambenso ikhale nkhani ina. Padakali pano oyendetsa ntchito ku bungwe la National Youth Network on Climate Change a Clement Makuwa wayamikira zokambiranazi ponena kuti zilimbikitsa mabungwe kupeza njira zothandizira anthu pomwe pano kampani zikulimbana ndi boma pa chiletso choti asampange maplastic opyapyala. Vuto lilipo lalikulu kwambiri ndionena kuti pali anthu ambiri amene sakudziwa kupya kwa mapepala opyapyala kwambiri. Vuto lina lachiwiri limene lilipo ndionena kuti panalibe mgwirizano kwenikweni pa nkhani yokhuzana kugwira ntchito imene iyi pakati pa mabungwe komanso boma ndi nthambi zina zimene zoyenerera. Kachitatu I think chachikulu kwambiri chimene inalipo ndionena kuti panalibenso kulolerana pakagwireka ntchito makamaka yolimba ndi mapepala amene ngopyapyala kwambiri zimene zikuoneka kuti zikhanga zimatichedwetsa kwambiri kuti tikhoza kupambana nkhondo imene yolimba ndi maplastic amene ngopyapyala amene amapangidwa komanso kugulitsidwa kuno ku Malawi. Mwina kuyambira kumbuyo konse kuchipangeni effect ban imene ya thin plastics takhati kulimbana kwambiri ndi advocacy kapena kunyengerera makampani amene apanga maplastic kuti asiye zimene tikuona ngati kuti munazatita isanthawi kwambiri chifukwa akapanga mapepala chakumapezeka kuti amapita pansika ndipo pansepa chakumagulitsidwa ntchito. Ndiye taona kuti nkofunika samani tiyambe kugwira tiyang'ane chizungu kuti bottom up approach. So tiyang'ane kwambiri pansi kwa anthu amene amagwisa ino mapepala amene tigwirizane nawo, tikumane nawo, taphunzitse, taziwise komanso tazindikiritse kuopsa kwa mapepala amenewa. Amene aja akasiya kupanga mapepala aja ndiye kuti anthu amene amapanga mapepala sakapanga mapepala ifo ndio mapepala aja samagulidwa. Chifukwa kuti afike poti akupanga mapepala ena ndiye kuti amakhala kuti amene anapanga agulitsidwa aodedwa akugwiritsidwa ntchito. Koma mogulitsa malonda osiyanasiyana akapanda akasiya kuoda mapepala amenewa ndiye kuti ngakhale makampani amene apanga maplastic amenewa anena kuti
msika wathu watsekeka. So focus yathu ngati bungwe komanso ngati anthu amene timalimbana ndi nkhani zimenezi tofuna tiyang'ane kwambiri kwa munthu wakumudzi komanso munthu wamba amene amagwiritsa ntchito mapepala ngati chonyamulira makamapitano kunyumba kuchokera ku mashopu komanso ku misika yosiyanasiyana. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi wati ntchito zambiri za zomangamanga mdziko muno sizikuyenda bwino kamba ka akuluakulu ena aboma makugwira ntchito m'makhonsolo ndi m'mizinda omwe akuti amalowera ntchito mopyolera muyezo. Ausi ati izi ndi zomwe zikuchititsa ntchito zambiri zotere kuchedwa kutha kapena kusamalizika. Iwo ayankhula izi lero pomwe amayendera mlatho wa pa mtsinje wa Nasolo ku Ndilande ku Blantyre omwe ati bungwe lina lakunja lomwe limafuna kupereka ndalama zomangira linanyanyala kamba ka akuluakulu a khonsolo la Blantyre omwe ati amafuna kuchita zachinyengo pa ntchitoyi. Tindi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Elijah Pompo. Ine ndi wa m'midzi osanamiza nana kale kuti anati apolisi wa andisiya muona ndikutulukira ndikuyenda ndeka. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu Dr. Michael Usi wati mwachitsanzo mlatho omwe uli pa mtsinje pa Nasolo ku Ndilande umayenera kukonzedwa chaka ndi theka zapitazi. Ausi anadzudzula akuluakulu ena aku khonsolo ya Blantyre omwe akuwaganizira kuti amakakamiza yemwe amafuna kupereka ndalama zothandizira ntchitoyi kuti awapatsepo dipo pa ntchitoyo isanayambe. Pamenepa Ausi anatsindika kuti mkulu wina aliyense yemwe anatenga nawo mbali pokakamiza akuluakulu omwe amafuna kukonza nsewuwu awabweretsa poyera ndikuwasungitsa mwambo. Adeni chonena kuti abale amene usanachite bwino sanakonde Malawi. Bridge iyi kana kaita konzedwa kalekale mwinaso chaka chimodzi ndi hafu zambuyomu koma izo tizisiya uko chifukwa ndikumana nawo ndilankhula nawo kuba pakali pano ndiwokondwa kuti sizinali bwino koma zamba kuoneka bwino chifukwa a president ntawapempha anena kuti yesesa kuti programu iyi iyende mwapeza amene afuna kuti thandizawo mulankhule nawo chifukwa chache tili ndi Bambo Baron ndi pano kuyimirira anzawo akunjawo kuti afuna atithandize kuti bridge imangidwe mvula isanayambe. Kumbali yake wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre a Councillor Isaac Jomo Osman omwe anali nawo pa mwambowu anavomera za vutoli ponena kuti mchitidwewu ngochuluka komanso ngoyipa omwe ukuchititsa kuti ntchito zambiri zomangamanga mu mzindawu zikhale zosalongosoka. A Osman anapereka chitsanzo cha misewu komanso msika wa Ndilande zomwetu nzosalozeka ngakhale kuti zamangidwa posachedwapa. Sabata ziwiri zapitazi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu Dr. Michael Usi analinso ku Ndilandeku komwe analonjeza ochita malonda ndi mavenda osiyanasiyana mwayi wangongole zopanda chikole. Mukone ankhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe. Tindi zambiri nkhani pomwepo. The Ministry of Finance and Economic Affairs, through Department of Accountant General, would like to notify the general public and all government suppliers of goods and services that it has changed the design of the Proof of Payment, POP, for payments that are processed through the Integrated Financial Management Information System, IFMIS. The change, which came into effect from 9th July 2024, follows enhancements which have been made in the IFMIS with a view to improve on-payment efficiency and the broader aspect of public financial management in government. The old POP will continue being in use until 31 October 2024, but only for payments which were made before 9th July 2024. The general public and all government suppliers are therefore called upon to take note of the change. Nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna
ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. Kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Kusintha kwa nyengo kwa South la Malawi alimi ambiri akusowa pogwira, koma ndi pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndizotheka kupeza phindu lodabwitsa mulibe osapsinjika ndi kusintha kwa nyengo. Pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD ndi mwayi wanu oyamba ulimi wa makono ndi mpamba ochepa. Musapite kutali, ndizotheka kugula pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD magulu ndi alimi anzanu ndi kumabwerekana. Mumodzi muli mphamvu. Pampuyi ndiyokomera aliyense chifukwa ndiyosabola nthumba, yosavuta kunyamula kupititsa malo ena, komanso yosavuta kugwiritsa ntchito. Ulimi uzipindulitsa anthuni. Gulani pampu ya m'manja yothirira mbewu ya FIFAD kuti mulekane ndi mavuto akusintha kwa nyengo. Kuti mudziwe zambiri imbani 0888 711 140 kapena 0991 741 698. FIFAD, Financing Agriculture Development. Takulandiraniso ndipo muli ndine Happy Mzembe. Pamene tikupitirira tionenso mitu ya nkhanizi. Anthu omwe adapuma pa ntchito m'boma apereka masiku 60 kuti boma likhale litawapatsa ndalama zawo za pension. Bungwe loyendetsa zisankho mdziko lino la MEC lidakhazikitsa ntchito yokonzekera chisankho cha chaka chamawa. Akatswiri pa zachilengedwe atsindika kufunika kuti kopereka uthenga kwa anthu okhudza kuyipa kogwiritsa ntchito maplastiki opyapyala. Tipitirire ndi nkhanizi. Standard Bank yati imazindikira kufunika kuyika ndalama zokwanira pa ntchito zachitukuko za zomangamanga ngati gwero lotukulira chuma cha dziko, kotero ikupereka thandizo osiyanasiyana pa ntchitozi. Mkulu wa zamalonda ku banki Graham Chipande wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene banki imapereka cheke cha 15 miliyoni kwacha ku bungwe la National Construction Industry Council NCIC. Achiponde akufotokoza. Fiyo munga ngati Standard Bank tachiona chinthu cha mtengo wapatali kuti tikhoza kupeza mwayi ukakhala nawo pa conference imene akonza anzathu a NCIC pamene akhale akukambirana zinthu zambirimbiri zokhuzana ndi chitukuko komanso ntchito zomangamanga. Imene maziwira muja ifeyo ngati Standard Bank timayikapo mwini pa ntchito ya chitukuko m'Malawi munomu, kaya ndikuzera mu ntchito za ulimi, kaya ndikuzera mu ntchito za okopa alendo, kaya za migodi za mafactory mmene zonsezi zimadalira anthu oti azithandiza kumangamanga zinthu zoti zikhala ndithu zolimba komanso zotetezeka. Takhala tikumaona ngozi zosiyanasiyana maiko ena ndi ena osiyanasiyana, komanso takhala tikumakuma ndi ngozi mwina za madzi kaya mphepo, ndi tikumafuna tizionesesa kuti zinthu zimene tikumanga zija zikhali ndithu zolimba zothandiza kuti zikhozanso kumapitira mtsogolo muja. Nokhaso mukuziwa kuti zinthu zambiri zimene timamanga zikaya ndi misewu, kaya ndi mabuilding akuluakulu, kaya ndi mabridge, timagwiritsa ntchito ndalama za anthu a Malawi. Misonkho imene timalipira kumakhala tikusonkha munjira zosiyanasiyana. Ndi tikufuna kuti ndalama ngati imeneyi monga ya Malawi izigwira ntchito ndithu moyenerera komanso kumathandiza kupanga support ma structures olimba kuti mwina tikamapita mtsogolomu ana athu ndi adzukulu athu so azizazipeza kuti zimene zizi ndi zimene anthu anayamba nombuyo mwathumu ifeyo tingazitengere bwanji kupita patsogolo nkumapanga noma improvements amenewo. Malinga ndi mkulu wa NCIC Engineer Gerald Khonje wati pakufunika 100 miliyoni kwacha kuti msonkhano utheke ndipo kwambiri utsindika pa njira zokwezera ntchito za zomangamanga zomwe zingakweze chuma cha dziko lino. Thandizo limene talandira kuchokera ku Standard Bank ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Choyamba kusonyeza ubale umene tili nawo. Thandizo limene lili likuonesa kuti Standard Bank ndiyo zipereka malingana ndi mmene amanenera eni yake kuti
tikupanga tikuonesesa kuti ziko litukuke kapena pa chizungu driving Malawi's growth. And kupanga kuti ziko litukuke limafunika kuti ndalama zofunikira zipezeke ma projects osiyana koma malingana ndi conference imene takhoza imene yukachitika kuyamba pa 7 August mpaka na pa 9 August kukakhala zokambirana zosiyana maka zogwezana kuti kodi ntchito ya zomangamanga tingayitukule bwanji, tingapange bwanji kuti tipange zinthu zolimba zooneka bwino zokhalisa, tingapange bwanji kuti Malawi itukuke. Kodi zimene zimavuta ndi chani kuti tikanike kugwira ntchito yo bwino, komanso tingapange bwanji kuti tiyambe kukhoza zinthu kapena kupanga zinthu ku Malawi konkuno pa chizungu innovation, kuteroko kumeneko kukakhalaso anthu ena amene azikaonesa zinthu zimene akupanga ku Malawi konkuno. Mwachisanso wina wake anapanga mababu kuti mababu awa basi tisamaguleso kunja. Kodi ntchito ngati imene yoyo tingayipitise pasogolo bwanji. Wina wake anayamba kupanga ma ceramic sinks, masinki aja timaika ku mabafa achizungu, ndinganena kuti mabafa achizungu osati mapitira tiline, mabafa achizungu aja ndithu akupanga ku Malawi konkuno zooneka bwino kwa basi. Tingapange bwanji kuti anthu amene wo ntchito yawo ipite pasogolo. Bungwe la Malawi omwe amachita malonda kunja kwa dziko lino la Cross Border Traders Association ladandaula kuti boma linajamfulumira kuyamba kupisa ntchito zipata zonse pompo lisanathetse mavuto omwe antchito za malonda mdziko lino amakumana nawo. President wa bungweli a Stephen Yohane wanena izi kulilongwe pa msonkhano wawo ndi nthambi zina za boma komwe wati amalonda amavutika ndi mtunda pakati pa zipata zotulukira mdziko lino ndi kulilongwe komwe amakatenga zitupa. Western Guta ayindi zambiri. President wa bungwe la ochita malonda kunja kwa dziko lino a Steve Yohane wati amakumana ndi mavuto monga zipata zochuluka pa nsewu mdziko lino zomwe ati kulimbikitsa kupanga katundu ndi kugulitsa kunja nkosatheka ngati mavuto wasawathetsa. Achepetse malo oyimitsira anthu asamakhale ambiri kuti anthu aziyenda mosavuta komanso mwachangu kuti azikapanga malonda awo mofunikira. Mmodzi mwa akuluakulu mu nduna wa zamalonda a Charity Msonzo wati undunawu ukuyesetsa kuthana ndi mavutowa zomwe commissioner wa nthambi ya MRA kulilongwe Akhumbo Gondwe wati nthawi zina business iwo sadziwa momwe malamulo a ntchito za malonda amayendera. Sezijata zilenga kuti ndi maishi zote zikufunika kuti tizikonze tisamakhale chipinjo choti azikhala nthawi yayitali kuboda kuja sikuti iso ndi chinthu choti chikumatisangasa kuti tiziona anthu akukhazikika kuboda chinthawi chachitali. Naye mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino a Andrew Chifukwa wati nthambi iyi ndi yokhudzidwa ndi mavutowa koma wati mavuto omwe ali ku nthambi atha mwezi umodzi usanathe. Tikuyesesa ndithu kuti aliyense amene akubwera alandire passport iyo mu nthawi yake. Andi panopa tayika ndondomeko zonena kuti anthu ena akugwira ntchito mpaka na usiku ndi usana ndi cholinga choti backlog kapena outstanding issues zimene tili nazo tizipange clear. Amalondawa ati ndondomeko zovuta pofuna kupeza zitupa, kuchedwa kupeza zitupa zoyendera komanso zipata za polisi zochuluka m'misewu ndi zina mwa zitsanzo za mavuto omwe boma lifunika kuthetsa kuti azichita malonda mosavuta ndi kupeza phindu logwirika. Tina Western Guta kulilongwe. Miliri ya matenda komanso ngozi za dzidzidzi zachititsa kuti chidwi mwa amayi woyamwitsa chiyambe kuchepera kuyamwitsa ana mwakathithi zomwe zimathandizira kuti ana adzikula ndi thanzi. Wachiwiri kwa nduna za umoyo a Halima Daudi wati boma komanso nthambi zomwe sizaboma zikuyenera kutenga mbali kuonetsetsa kuti amayi omwe akuyamwitsa akulandira thandizo loyenera nthawi ya ngozi za dzidzidzi. Suwira Wanda walemba ripoti. Polankhula kusalima pomwe amatsegulira sabata yokumbukira kuyamwitsa, wachiwiri kwa nduna yoona za umoyo a Halima Daudi wati kamwitsidwe mwakathithi katsika kuchoka pa 71% kufika pa 61%. Daudi anati pakufunika kupeza njira zoyenera pofuna kuthana ndi mavuto omwe akukhudza amayi oyamwitsa mdziko lino. Kuyamwitsa mwana mwakathithi plusinso madyedwe kuti azimayi ayenda kudya bwino kuti mkaka uzibwera m'mawere. Funa pali azimayi kuti mwina akabereka amakhala kuti mkaka alibe.
ndiye kuchipatala chakamapita amaphunzitsidwa kuti mkaka ngati mulibe mabere pali zifukwa zake. Tinamva kuti fotokozera kuti azimayi amakhala kuganiza kwambiri peza kuti mkaka subwera m'mawere. Ndiye akapita kuchipatala nthawi yabwino amaphunzitsidwa zonse zija kuti mwana akabadwa kusamakhale mavuto ena aliwonse. Ifenso ngati akunduna ndifosanga kwambiri pa programu ikuchitikayi fuka mukuona ana akumakhala athanzi fuka akumatsatira malamulo oti akabadwa kumapasanga kwa mawere. Ndipo mmawu ake mkulu woona za chakudya ndi kudya koyenera ku bungwe la UNICEF a Charity Zandaziva wati amayi ogwira ntchito samalandira thandizo loyenera kamba kuti amapatsidwa nthawi yochepa yokhala ndi ana awo akabadwa. Sabata yokumbukira kuyamwitsayi akulikumbukira pamutu oti kulimbikitsa amayi kuyamwitsa mkaka pozindikira udindo aliyense pothetsa zolepheretsa kutero. Apaso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane